Happy birthday, ma. Thank you sa Ginoo nga niabot ka niining tuiga. Salamat mi sa imong kinabuhi, ma. Gikan sa mong pagkabata imong giatiman, ma. Antud ikaw nga nagkaapo ka, imong gyapon giatiman na imong amo ang mga anak, ma. Salamat sa imong kinabuhi, sa imong gugma kanamo, ma. And we pray and we hope, mga God will give you more strength, good patience, and good health, good. Thank you kay kanang wala ka kanang nagigugma minimo kanang maski kanang usahay kami badlongon. Salamat sa imong pagkamama. We love you so much and happy birthday, and we hope you enjoy this day, good ma. And thank you for everything. We love you, ma. Happy birthday. Hey, happy 72nd birthday na Mama Lodi. Wish you all the best. And more birthdays to come. Happy 72nd birthday, Nanay Lodi. God bless all. Blessed happy birthday, Nay. So, this is the day na una ka sa Ginoo. So, 72 na din mong edad. Mura ra akong kanay na padayon sa papangalagan sa Ginoo. Dayon, I pray for good health. Dayon, nalang ko i-share na verse mo sa Psalms 37:4 na delight yourself in the Lord and He shall give you the desires of your heart. So, Nay, akong ampo karong ka punto na ihatag ni Lord ang desires mo kasing-kasing. So, kato lang, Nay, kalipay lang gid sa Ginoo, mura gid na siya. So, happy birthday and God bless you. Dito, ma. Naunta na mayong lawas. O taas pa, daghan pa maabot nga birthday ni mo. Salamat kayo ra. Ilak ba yun, Barawan? Nay, happy birthday, Nay. God bless. See you. Amen. Ma, happy birthday kay ma. Salamat kay mga taas kay mga katuigan, mga giabot sa imo karon gid, ma. Salamat kay ma sa mga blessing sa Ginoo, ma. Pun ma maabot sa imo Ginoo, ma, nga taas na sa mga katuigan, ma. Salamat kay ma. Yeah. Ma, happy birthday. Hinaot nga tagaan pa ka sa Ginoo ug Pasko nga panglawas ug taas pa nga kinabuhi. I love you, ma. Happy birthday, Nay. Thank you kay mo ka na lula. Ma, happy birthday. Salamat. Hinaoton ta nga tagaan pa kag taas nga kinabuhi o malipayon ka pirmi o kabaskog sa lawas o yatag kung kanimo kanunay. Happy birthday. Happy birthday, ma. Salamat kayo nga niabot ka sa salamat mi nga niabot ka sa imong edad karon o manghinaot mi nga daghan pa mga katuigan nga daghan pa mga birthdays nya good health importante. Happy birthday, Lola. Na happy wala. Okay? Happy birthday, Lola. Yeah. Hi. Hello, ma. Happy birthday. And more birthday to come, ma. And thank you very much all the blessings, ma, nga niabot sa atong kinabuhi. Binagit karon nga adlaw, dako kay na siya nga blessing kay another day na pod nga sa ulog sa imong adlaw na tahan. I love you, ma. I love you. Happy birthday. Happy birthday, Nanay! Good health and more blessings to come. I love you so much. Hi, ma. Happy birthday. So, this is your 72 birthday. This is the Lord that has made you, ma. Always rejoice and be glad in it. So, wala rason nga para mag-worry ka sa mga butang. Since this is your birthday, ma, so mo na kong regalo sa mga kayong paghimo ani nga video para maka-great ang imong mga anak o mga apo. Since this is your birthday, tip number 1, dapat magpasalamat always kay Lord.
Ma, age is just a number. Stay pretty and young. Hi Nay, today is your special day, so I want you to greet a happy birthday. Salamat sa tanan Nay, sa imong mga sacrifice, sa imong pasensya. No, so we ask for your forgiveness, and then I pray for the good health, more birthdays to come, and of course, more blessing to come in our family. So ayot kawala og pag-asa, because dili sa tanang panahon na maglisod ka. So I believe and keep on serving God. So God bless. Hi, Nanay. Happy birthday. Thank you, Nanay.